Inimpiyasan pahinungod parahan mga kasangkayan, kapadihan, urugnan mga chickboy, barangay. Darong na gabi, kung saan pagkinumhinder, babaeng magdamulan makeup, tinupad ha akong chair, nahiyapin na kiana. Pwede ba ko yan na nansiring ko pagkaswerte ko tunay. Tinibitar ko ha party, tagamake pagkadamon babae, kaiba nga putahe, ay usa ka babae, nakaupod ko anay. Mata ko, doble karaman di ay. I feel wonderful, rumalas, gitara na kainingan. Ninayan na ako, nahulog, urhi ko na nabaruan, uwat himanoy. Kontento, maupay magliaw-liaw, isang di pina-party, ako dito presenter ni damong nagsagdon. Ayaw ka kumpiyansahe, kay hipade nadali usa ka gabi. Salit ka mo paghihiragot permi pag